Phere meme coronavirus mate COVID-19 avur India adangpi along seme nangjum putlo. Laso avur pen kachepajok ponji mate kachepelo phan apur matha ponsi India adangpi rat pangri atum pen kedamtang There niphai 25 arni pen India adangpi aphan kangkir mate lockdown phat pondetlo. Laso lockdown kephat pondet pen kedukdet, keboidet, kechongdat pen kecholong chot Karbi arat atum penang an kesung mate kecholongle, kejunlongle pu alanglitum penang an keningri tanglo. Laso aphuthak alanglitum kesung pajok ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council atum pen cheparideng ponsi kaprek kaprek havar along kedo a-LAMPS lapen lapu anat NGO atum cherapdun pensi kaprek kaprek Karbi Anglong angkang along kedukdet keboidet arat atum aphan sang han haihui keron pon asai dengpon bomlo. Lason thakthaksi pini Aru niphai 10 arni sitame Diphu rongsopi keparlo pon angkang Sangkur Anglong along kedukdet arat atum aphan sang, dali, han, jangthu haihui keron pon asai kedeng bom. Ke labang ke? Romoni Kropi. Romoni Kropi. Romoni Kropi. Mister Polson Taro. Polson Taro. Polson Taro, Pirula Rongpipi. Pirula Rongpipi. Laso pen aphi ke Khorsing Teron. Lake Maluti lo. Teron model tu ke, halake Teron. Teron. Daniel Terang. Ingtom Hanse. Horom Teron. Horom Teron ke? Simon Rongpi. Ke labang ke? Rupita Rongpi. Rupita. Ke, Romoni Kropi. Romoni Kropi. Romoni Kropi. Dorsing Ingti. Mili Katharpi. Mili Katharpi. Sonia Tissopi. Sonia Tissopi. Sonia. Rajiv Teron. Rajiv Teron. Diwali Teronpi.